Ratu Ida Dané sareng sami prasida mapupul iriki wenginé mangkin. Larapan antuk aturang pangastungkara, Om Swastiastu. Pinih ajeng dané jero mangku sang rumaga suci sané dahat suciang titiang. Asapunika taler dané jero pangempon Pura Dalem Puri lan Pura Samuan Tiga sané dahat wangiang titiang. Taler Ratu Ida Dané semeton titiang sareng sami sané tan prasida antuk ngonék siki kalih sané dahat tresna sihin titiang. Angayu bagia pisan wenginé mangkin titiang prasida mapupul sareng Ratu Ida Dané sajeroning panyalonarangan sané mamurda Geger Parang Alas. Panyalonarangan puniki ring jagat Bali kamargiang ten lempas saking sané mawasta dasar sané anggén utawi sepat siku-siku. Makuéh wénten sepat siku-siku utawi dasar punika, makadi Aji Calonarang, Purana Bali, muah sané siosan. Kéwanten unteng saking panyalonarangan punika wantah asiki kawéntenan rwa bhinéda. Turah mangkin rwa bhinéda punika ten wénten tios wantah konsép keseimbangan. Tan prasida antuk ngamargiang siki-siki punika wantah mapaiketan utawi saling berkaitan. Napi mawinan yén sampun prasida ngamargiang utawi nyalanang rwa bhinéda punika, pastika sami kauripan duéné becik. Ring Bali ketah wénten sané mawasta tapak dara. Wénten sané menék, wénten sané tuun, wénten sané kakiwa, wénten sané katengen. Naler saking rwa bhinéda punika metu malih sané mawasta Buana Agung kalawaning Buana Agung. Cétana acétana, purusa pradana, segara kalawaning giri. Titiang nénten kuéh matur duaning semeton titiang sareng sami sampun pada pawikan, titiang boya ja nasikin segara. Genah iriki mangkin ring Pura Dalem Puri, Pura Samuan Tiga, dahat genah mautama pisan. Duké dumun lelangit duéné sareng sami Ida Betara Mpu Kuturan nyikiang kayun sekta-sekta sané wénten ring jagat Bali. Punika sida jagat Bali duéné tentrem kerta raharja nyantos mangkin. Ngantang ngiring minab tan purun sareng akéh malih pidan yo. Niki umah titiang pidan semaun niki. Sané ngiring. Adan titiang I Wayan Suteja. Yan niki pianak titiang sané paling alit, niki sané senior, nyadani. Sané duur nika niki Luh Adé, wastan Supiati. Niki wénten cucu titiang sing kaja. Niki ampun lawas, niki polih niki ampun. Agak gedé pagi. Niki sudah. Nggih, nggih, nggih. Semua pisan. Nggih, tapi bukan yang Prawasati. Oh, masih disebut. Iya, Andre lo injil lah. Nggih, raris duaning sampun sami jangkep, sané mangkin durusang sampun jagi mamargi nuju Setra Gandamana.